Nagaland is all set to host the fourth and final B20 sessions being organized in the Northeast India, which is the official G20 Dialogue Forum for global business community. The B20 conference is scheduled on the 5th of April and will be graced by the Honorable Minister for State for External Affairs, Dr. Rajkumar Ranjan Singh. The meet, which has been scheduled for the 4th to 6th April, will witness the participation of 64 overseas delegates from over 29 countries. As part of the program, the CII, along with the state government, shall facilitate B2B and B2G meetings, also business to business and business to government meetings. And at the moment, we've got our reporter Kekhrielhoulie Senio, who's at the Dimapur airport, and we've just seen that a few delegates from the various countries that are to be participating in the B20 meet that is to happen tomorrow on the 5th of April, they have arrived in Nagaland and they have touched down in Dimapur airport, and we'll try and get a gist of what their expectations are and what are they looking forward in this B20 meet of the G20 summit. Remember, India is holding the presidency, and the theme under which India's presidency lies is Vasudhaiva Kutumbakam, also meaning one earth, one family and one future. And whether in these uncertain times, whether the theme that India has taken up, whether it is relevant in today's world with whatever is happening in a global manner. Well, we've got Akhri with us, who's at the airport, so we'll connect with her and also try and find out which are some of the guests that have arrived in Nagaland already and what is the general perception and expectations of these delegates that now that they've arrived in Nagaland, in Dimapur, and they will be traveling to Kohima today, so we'll try and get a gist of what the delegates are feeling. So hi Akhri, can you hear me? Well, Akhri, well, the B20 meet la delegations khan sob itia to aha shuru hoise, to tate la atmosphere kina ase, aro district administration, Chumukedima hoile bi, Dimapur hoile bi, takhan ba kina prepare kuri kena itu guest khan ke welcome kuribole la facilities nohoile bi takhan kina tayari kuri na ase? Acha, Aki, hoi, koa nishina moi itia apni koi dia nishina moi itia yate airport te ase. Moi la piche te yate manu khan traditional attire lagai na itu B20 meet karne delegates ahia khan ke yate receive kuri ase. Itu nishina itia ahia khan to bishi bhag to ina itu passengers khan ase. Hoile bi itu B20 laga itu delegates khan to ahia khan to yate punchi jaise, majority, in fact, majority to ahi jaise. Aru moikhan itia sources pra huni pa la hisab te hoile to delegate ekjon ekla ke rukhi ase. Aru bishi bhag to ina direct Kohima jai ja, aru kunba to Nyethu Resort te ina rest kuribole laga huni pa ase. Itu nishina moikhan yate delegates khan bishi ke kotha kuri paise, Hornbill TV, itu nishina kotha kura nishina India ra thaki ne ahia khan to bishi bhag to itu Nagaland te tahan la first time nohoi. Hoile bi bahar countries pra itu G20 laga countries pra ahia delegates khan hoile tu itu tahan laga first time la bi bishi dikhi paise. Itu nishina yate ekta bishi interesting ekta administration pra interesting ekta ina set up kura hoile to bitor te, especially ina first time Nagaland visit kura khan to itu business karne ahi ase, itu nimite tahan business meeting karne ahi aro tahan bira la time napao, itu nimite mini Nagaland ekta set up kurine thakia to yate delegates khan sob bi ahine dikhi paise. In fact, moi ekjon Jamaica pra delegates duijon ke kotha kura, taijon la first time thakishe, itu nimite yate pictures khan moikhan la Naga history laga pictures set up kure, aru moikhan la itu traditional, itu Naga khan la traditional attire khan, ina traditional shawl khan hoile bi, mekhela khan hoile bi set up kura khan dikhi na bishi tahan la first time hua, aru tahan bi tahan la jaga to itu culture la jaga nishina Nagaland bi ekta culture laga jaga ase koa to dikhi na bishi tahan bi ekta ina khushi pa laga aru overwhelmed hua la bi moikhan huni paishe. Itu nishina moi la piche te itia in fact live ekta last itu B20 la delegate ekjon ahia la dikhi paishe. Itu nishina tai ke rukhi thaka nishina tai bi aru ahi jaishe. Aru itia to hopefully itu yate ahia khan to sob bi punchi ja nishina hoina ase delegates khan to. Aru moikhan jani lua nishina tahan Nyethu Resort te jabo, aru tate rest kuribo. Kunba to direct Kohima te jai jabole la bi huni pa ase. Hoile bi ahia khan, puncha khan, in fact, ekta mark kuribo lage, ekta hoile to yate itu B20 la meeting karne delegates khan ahia to ekta bishi striking ekta hoile to young ones hoile bi, delegates khan bishi young young khan hoile bi ahi ne ahia. Aru in fact, moikhan ekta ke to kotha bi kurile paishe, aru tai bi bishi exciting hua itu meeting karne ina la bi tai la kotha bi moikhan Hornbill TV ke koa la bi huni paishe. Acha, alag side te saile to, Akhri, itu G20 India la presidency, India ba presidency lui na ase, tate Nagaland bi itu G20 la itu summit khan, series talks khan thaka to yate B20 la ekta meet hoise. So like ekta side pra saile to Chief Minister Neiphiu Rio ba kali tai la press conference te tai ba kotha kura time, media lote address kura time te tai ba koise ki 64 overseas delegates from 29 countries to participate kuribole ase. To ekta side te saile itu Nagaland karne aru Nagaland la thaka entrepreneurs karne kiman dangor occasion ase itu exposure pa to kile koile, I think apart from Hornbill Festival ena foreign delegations khan to iman ekelogte ekta group kurina hodai nahe. To one of the first few times ase ki Nagaland te more than 29 countries ba delegates ahi ase. To itu exposure mokhan la Naga entrepreneurs khan karne kiman dangor ase Akre? Acha, hoi, mohan itu ekta, itu mohan as a reporter alag ina local coverages khan bi kurina ahia to Nagaland laga Chief Minister to hodai entrepreneurs khan ke bahar ulai kena ina bold step loi kena ina agriculture te hoile bi aru ina plantation, alag alag plantation khan hoile bi nijor laga plantation khan ulabo lage ina khan la bi koi thake. Aru mohan itu ministers alag hoile bi itu Naga manu laga biggest asset to ki ase koile mohan la mati to mohan la biggest asset ase ina koa nishina itu Nagaland la Chief Minister hoile bi itu farmers khan ke hoile bi agriculture te ina invest kurile mon thaka khan hoile bi tahan ke ina mon di na invest kurile koi thaka nishina. Mohan ekta example cite kurile mon thaka hoile to itu coffee plantation ekla te hoile bi Nagaland la government ina around 600 lakhs hoile bi invest kurina ase. Aru invest kura nishina itu Nagaland la Chief Minister apni koa nishina jua kali kotha kura homoi itu coffee plantation khan hoile bi kiman labh hua ase ina la aru government hoile kiman mon di na invest kura la ase ina la bi huni pa ase. Itu nishina itu ekjon mohan yate delegate ekjon ahine itu koa to itu Nagaland to ekta saturate nahua laga jaga ase. Itya bi ina bishi ina jaga development khan hoile bi aru alag alag hoile bi invest kuribo para itya bi bishi ase ina koa la koa huni paise. Itu nishina itu B20 meeting thakia piche te hoile bi entrepreneurs khan karne hoile bi bishi notun notun ideas khan bi ulabo aru tahan hoile bi ina mati thakia aru ina jaga thakia nishina investment ahile tu itu mohan la farmers, mohan la entrepreneurs ina agriculture khan te hoile bi mon diwole mon thakia khan hoile bi bishi invest kurile paribo. Aru mohan itu Jamaica pra hoile bi Sri Lanka, Japan khan pra hoile ahia khan hoile bi itu Nagaland logote hoile bi eneka inter ina link kuri kena trade khan kurile mon thaka, business kurile mon thaka ta khan la bi icha janaishe. Itu nishina itu business kurile mon thaka, invest kurile mon thaka to mohan la entrepreneurs khan la upor invest kuribo, invest kuribo mon thaka tu itu nishina mohan la entrepreneurs khan karne itu bishi dangor chance ase. In fact, aji ra itu B20 meeting shuru hobole thaka to mohan Naga manu khan karne itu bishi dangor ekta notun phase, notun era ekta khulia dikhi pabole ase. Alright, to Akre alag side te saile to itu B20 meet te ekta, kali when we had gone to hear the address of the Chief Minister Neiphiu Rio, kun tai media ke address kura time te ekta bishi ekta alag aspect to kotha di kena ase, kote to Nagaland te to Industries and Commerce Departments khan to business to business la meet nohoile bi ekta summit nohoile bi borta create kure. Hoile yesterday in his press conference, they used the word B2G, which is called business to government. To Naga manu khan ini bhabi, Naga manu khan sob buji na ase ki various departments mokhan la Nagaland la bitor government departments thaka bi, takhan bi overburdened because of all the work that they have to do. Hoile bi itya to ekta opportunity di kena ase ki businesses khan ke government departments logote directly link up kurina partnership nohoile bi tie up nohoile bi collaboration kuribole la ekta opportunity bi di kena ase. So in this regard, to apni la bhabna te, do you think that itu businesses khan government logote mili saile and cooperate aru takhan pra ekta memorandum of understanding sign kurile, you think the government bhal services dibo paribo? Hoi, mohan la itu ekta aru age te bi cite kura nishina government to ki hodai itu koi thake koile itu mohan Nagaland to ekta jaga ase kote mohan to totally center laga upor te dependent ase aru itu mohan itu finance hoile bi mohan laga investment komti hua la bi hodai itu ina mohan public khan ke koi thaka, mohan la leaders khan hoile bi, mohan la chief minister, itu Nagaland la chief minister hoile bi investment nathaka manu, investors nathaka la bi hodai janai di thake. Itu nishina itu bar itu B20 meeting te ina kotha kuribo parina manu khan investors paile aru itu yate Nagaland te invest kurile mon thaka, Nagaland te interested hoi kena eneka kam kurile mon thaka itu ina ekta thakile to government hoile bi tahan itu ekta ekta mediator hisab te thaki na tahan etu MOU sign kuribo parile government bi hunia hisab aru dikhia hisab hoile toh government bi ekta tension aru burden toh thaka aru eneka ekta opportunity ahile tahan bi take up kuribole lagia la hodai koi thaka nishina etu bar toh bishi dangor opportunity ekta ase aru government bi koi thaka nishina, in fact tahan koi thaka nishina hopefully tahan etu bar investors paile aru mohan business khan alak countries khan logote ena mohan touch te rakhibo parile etu government hoile bi koi thaka nishina finally tahan la words toh ena action deed te kuribo paribo aru etu nishina mohan la entrepreneurs khan ke hoile bi ena link kurina etu advice khan di kena etu MOU khan sign kura piche te etu moi koa nishina ekta notun era ekta dikhibo paribo nishina ase etu B20 meeting piche te. Acha, alag side te saile tu moikhan focus kurile tu like leaders khan elections noa age te aru elections khotom hoi kena notun government form hoa piche te bi etu huni paise ki Nagaland te tu we need more industries, we need more factories, we need more skilled labours. To etu B20 summit te alag side te takhan Nagaland la ekta vision thaka tu etu horticulture nohoile bi eco tourism, cultural tourism la opor te ase. To moikhan la state ini bhabi we are very dry on factories and etu institutions, industries khan. To at least ekta Nagaland fully provide kuribo para tu moikhan la eco tourism, moikhan la tourism spots khan ase. To do you think that entrepreneurs khan kun tourism la sector te takhan involve hui kena ase? Do you think that etu B20 meet to at least eco tourism nohoile bi cultural tourism la opor te investors to olop to bishi bhag to this time to pabo nishina dikhi pai ase nai? Hoi, etu Akivi to ekta mohan, moi aru ekta moi ki kobole ase aru etu na koa age te moi aru ekta yate delegate ekjon para koa la aru ekta side kuro koa to tai para koa to etu Nagaland to bishi ena saturated na hua jaga ekta ase, bishi na chua ekta jaga ase. Etu nishina etu nimite investors khan karne hoile bi bishi exciting ekta, in fact challenge ekla bi nohoi hoile bi tahan karne hoile bi ekta akha, ekta hope ekta ase koi kene ena yate delegate ekjon para koa to tate para shuru kuribo. Aru yate mohan la culture, mohan la ecosystem la hoile bi tourism, cultural tourism aru ena eco tourism hoile bi mohan etu la upor te bi hudi saishe. Etu hudi sa nishina tahan hoile bi etu to bishi interesting lage. In fact, kunba to ena yate nahia khan hoile bi sida yate punchi kene mohan la mini Nagaland set up kurine thaka ekla para hoile bi dikhi kena bishi khushi pa la bi huni paishe. Etu nishina tahan etu koi dia nishina investors khan hoile bi ekta bishi tahan karne interesting ekta hua nishina tahan ena invest kurile to mohan la yate entrepreneurs khan, Naga youths khan hoile bi, Naga entrepreneurs khan hoile bi ekta notun ekta venture shuru kuribo paribo. Koa nishina nachua jaga ekta ase, ena bishi invest nakura ekta jaga ase, bishi nachua jaga ekta hua nishina mohan la entrepreneurs khan aru investors khan shuru kura to ena mohan to yate pra he etu A pra he shuru hobole ase, etu zero pra he shuru hobole ase, etu shuru hobole thaka nishina khali challenge ekta ekla nohoi hoile bi etu bishi interesting ekta hobole ase. Mohan la yate laga venture to yate pra shuru hua nishina age sal khan te kineka loine jabo, etu entrepreneurs, investors aru government karne ekta dangor challenge aru ekta dangor interesting ekta hobole ase. Tahan kineka beginning to kina shuru kuribole ase, etu ekta bishi dangor ekta yate dikhi pa ase side to. Acha, coming back to the G20 summit, kile koile India presidency loa to last year December te loa ase, aru for 2 years India to G20 presidency help kuribole ase. Alag interesting ekta kotha te to India la G20 presidency la theme to, it's a Sanskrit word called Vasudhaiva Kutumbakam, aru itu la meaning to one earth, one family, one future. To in this uncertain times, global atmosphere, the environment te ki ki alag alag jaga te ki ki hoi ase tate, if you look, Ukraine te saile utu war, alag side te saile earthquakes and we've got disasters happening. To itu laga especially ena situation aro ena world times te itu one family, one earth, one future laga theme to kiman relevant nishina ase, aro do the delegates that are coming into Nagaland, do they understand and do they feel that the theme is relevant enough, Akre? Hoi, mohan in fact itu bishi interesting question ekta ase, aru mohan itu la question no mohan la delegates khan hoile bi hudi saishe itu G20 theme do. To itu nishina sob manu bi itu G20 theme do, itu nation de, itu dunia de bishi relevant ase, itu nimite itu theme ekta choose kura laga ase ina koa huni paishe. Aru itia ina, in fact, the entire theme is all about being united and staying as one. Aru yate word ekta family thaka nishina. Ina hoile bi itu dunia aru nation to age jabo koi kena itu theme laga relevance koa nishina, itu delegates khan hoile bi itu la relevance to bishi itia world te hoile bi bishi relevant ase aru kunba jaga khan te itu challenge, itu unite hobole thaka la challenge ekta thakile itu theme pra hoile bi tahan itu theme pra hoile bi ina dunia ke age loi jabole aru nation ke age loi jabole la bi itu kotha koa la bi huni paishe mohan. Alright, to akhir, before ending, I just want to ask you one last question. Aru itu do aji do fourth ase, fourth to sixth has been assigned for the B20 summit under the G20, various G20 meets. Itu do final ase, fourth and final B20 session hobo, aru itu do Kohima de take place kuribole ase. So in the next 2 days, fourth, fifth, sixth day, what is the itinerary looking like? Aru ki ki activities khan hobo, aru main la event to kitia ase and kun kun participate kuribo paribo itu summit te? Acha, mohan itu summit la kotha koile to yate itu aji bi shuru hobole ase, fourth, fifth, sixth, aru main event to itu fifth te thakibole ase, kote all business ina issues khan hoile bi main business meet to fifth te thakibole ase, formal session to fifth te thakibole ase. Aru fourth aru sixth te hoile to ekta ina informal session type ekta hobo. Aru itu eklai nohoi hoile bi yate itu delegates khan hoile bi Kohima laga war cemetery Kisama khan te hoile bi loi jai kene ina mohan la Naga la culture hoile bi aru Kohima being the capital of Nagaland itu ekta war cemetery dekha hoile bi mohan la past dekha la hisab te ase. Aru itu nishina mohan itu 2 days te to ekta informal casual session type hobo hoile bi itu fifth te to mohan la yate delegates aiha khan sob with the government aru ina itu entrepreneurs khan tahan itu meeting to attend kuribole ase aru itu fifth te he main meeting thakibole ase aru itu meeting hi itu B20 laga meeting to Nagaland te itu Nagaland laga state karne itu ekta mohan la future decide kuribo nishina ekta la ase aru kotha to itu mohan la government, mohan la entrepreneurs, mohan ke Nagaland ke represent kura manu date fifth te tahan kineka mohan la issues khan raise kuribo paro, kineka mohan laga itu Nagaland laga issues khan, Nagaland laga needs khan raise kuribo paribo, itu mohan Nagaland laga future investors khan la mon bi tate he decide kuribo. Alright, thank you so much, Akre, for joining me from Dimapur Airport. Aru moikhan ke itu delegates la upor takhan la expectations, perceptions khan kina ase Nagaland te ahi kena, aru itu B20 summit te takhan bi ekta ki perceive kuri ase aru ki hope kuri ase, itu la details dia karne. Thank you so much. Well, that was our reporter, Kekhrie Senyo, who's there at the Dimapur airport. Well, today is the 4th of April, and today the delegates have started arriving into the state. Nagaland is to be hosting the fourth and final B20 session under the G20 summit, in which 64 overseas delegates from about 29 countries will come to participate. And tomorrow is the main event, the 5th of April, in which Minister of State for External Affairs, Dr. Rajkumar Ranjan Singh, will be attending and gracing the occasion as the chief guest, in which we will see a host of other dignitaries. We will also see Chief Minister Neiphiu Rio, Industries and Commerce Advisor Hekani Jakhalu, who will all be addressing the gathering tomorrow at the meet. Well, the meet is supposed to begin by around 10 a.m. tomorrow. So it's exciting time for entrepreneurs and it's exciting time for Nagas here in Nagaland at the moment. This for the first time that Nagaland is actually seeing quite a huge foreign delegations, at least 29 countries, if I'm to believe what Chief Minister Neiphiu Rio had said yesterday in his press conference. But yeah, over 29 countries will be coming, having 64 overseas delegates, and entrepreneurs here, Naga entrepreneurs will now get an opportunity to actually go attend these seminars and speak to reputed, experienced players in the market, and also try and, in fact, maybe mobilize some knowledge into their own businesses and into their own entrepreneurships, and also make their businesses grow. Well, the Chief Minister has lamented the fact that the land owners here in Nagaland, some of them, because of the lack of education and also lack of what the land holdings could bring to them in the near future, the education is very important, but the CM is hopeful that this B20 summit which is going to be held in Kohima on the 5th of April, will invite foreign investors and will open up the Naga market for foreign investors so as to eventually lead to the development of the state and lead to the government also being able to provide good services and facilities to the common public. Well, there is a hope that this B20 summit will boost the economic sector in Nagaland and also will boost different avenues of entrepreneurship for our Naga youth. Well, it's just a matter of fact that we Naga, the Naga entrepreneurs, should take full advantage of the maximum, full advantage of the situation at hand, and also they should give it their all, and they should take this as an opportunity, and they should take this as a platform to move ahead and to grow big and to make Nagaland self-secure and also make Nagaland a state where it can take care of its own things. Well, that was it for this hour's bulletin. For more news and updates, stay tuned to Hornbill TV. Goodbye.